Jadi, angka naung sahat hita partingkian, songon i ma di hita angka dongan na tuatua. Tong hita marsiarengetan. Jadi songon i ma di hamu suhut nami, asa baripat hami sisorot tingki, di na marang sangap hami angka dongan na tuatua. Jadi, sai didok hami nian angka dongan na tuatua ma, na sangkap tutu, na gabe mangise. Songon i ma di dongan nami sian tuatua. Mauliate ma di hita saluhutna. Dung sahuta na marbuat-buat molo sian hami. Molo pe dang hea di hita na rantingna, molo pe pandohanmuna mangise raja ni bona si hasuhuton, sai na pandohan si odi ma kesehatan ma hita. Songon i ma tong nang dongan na tuatua sian Kampung Sukaria. Asa marsuara ma hamu na dongan na tuatua sian Kampung Sukaria. Adong do na tuatua na adong na di tendo. Sada ma tahinta, dos ma rohanta, tapasahat ma tu na tuatua pamangupuna. Jadi ma, mauliate ma di pastoranta apalagi di na laho mangisi bona hasuhuton, alai di hamuna dongan na tuatua. Jadi tulang na leleng tartidur dingkon. Jarang. Jadi mangkatahon ma, sigapigan mangkatahon, ba, kita masih bocah kita. Jadi mauliate ma, amang raja di hamu bona hasuhuton. Nunga pe raja nami. Mauliate ma parjolo tapasahat Amanta na martua Debata, na tongtong mangalehon tingki na denggan dohot na lehet, apala di parpunguanta di tingki on. Jala horas na gabe, jala horas ma hita saluhutna. Di na umkumpul hita di amang tiar, asa tiar ma tong panggabean, tiar ma tong parhorasan, jala manumpak ma tong angka raja, mamasumasu ma tong Amanta na martua Debata. Di naung bosur hita na minum, sagat hita tong na marlompan, jala sombu tong uas nami, i ma aek na pinahomuna. Asa dohonon ma songon situatua, asa sipambahen pun ma tong sibahen parhurian. Bona ni hasuhuton, asa dia ma laklakna, dia ma unokna, laos dia ma hatana, laos aha ma na nidokna. Gabe ma huhut ni na horas di hamu raja ni sise ni raja ni dongan sahuta nami. Parjolo sahali tama do hita mandok mauliate tu Amanta Pardenggan Basa i. Ala di na sala pangiringiringna, hipas hamu raja i sahat tu tonga ni bagas nami, songon i tong hami hipas didapothon hamu. Didok raja i, nunga butong mangan, sagat na marlompan, dohot so puas muna minum asi tiotio. Raja nami, taringot hata sipanganon ni raja nami, otik dan ma i tu bohi, pamurnas ma i tu gabe, sipanendik, sipaneang holiholi ma i raja nami, tu Amanta na martua Debata. Taringot sipanganon na tapanganon i raja nami, otik ndang sihataan, godang ndang sipujion. Asa dohonon ma songon hata ni natuatua, asa titip ma. Asa titip ma sigompa. Gompa, golang-golang ma baen langguna. Otik so sadia sipanganon siinumon, di na diparade ni hasuhuton, sai Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Didok raja i tingki manguduti muse, dia do hatana, dia do na nidokna. Ianggo hata sipanganon ni raja nami, panggabean parhorasan do raja nami. Mauliate ma di bona ni hasuhuton. I ma ditaringot tu sipanganon na pasahaton i. Ia hatana tutu panggabean parhorasan do. Ia marangkup bontong na uli mardongan na denggan, sangkup di panggabean, sangkup di na parhorasan. Natuatua do mandok asa tangkas ma uju Purba, tangkas ma tong uju Angkola. Tangkas ma hita na maduma, tangkas ma tong ianggo na mamora. Sitangkas di panggabean, sitangkas di parhorasan, asa denggan ma tong hamu marboaboa, sidok boti. Gabe ma huhut ni na horas raja nami. Marangkup do na uli, mardongan do na denggan. Sangkup ni na uli, sidongan ni na denggan, asa dohonon ma songon hata ni natuatua. Mardangka bulung hira, martampak bulung toru. Nunga las roha ni anakkon nami dohot di parumaen nami saluhut dohot pahompu nami, nunga tipak marjabu. Di sala na i do, raja ni huta, di parsaoranta di bagasan tingki on, di na rap hundul hita di tonga ni bagas ni anakkon nami. Alai adong na naeng manggohi roha ni nasida. Tarsongon hata ni natuatua ma sidohonon. Labu pe labu i ndang asal suantonon. Jabu pe jabu i ndang asal inganakhonon. Dipangido roha nami tu saluhutna di hamu raja nami na pinarsangapan, asa rap martangiang hita tu Amanta na martua Debata, asa anggiat jabu na marpahala on, jabu pangalapan sangap, pangalapan tua sian Tuhanta Debata, jala inganan di angka na marlas ni roha. I ma sitangkasna, raja nami. Mauliate ma tutu, nunga diboan sitangkasna. Laos songon i ma nangkiningan, molo tung pe tarlambat taringot di halak sipanganon dohot hasitanganon i, asa lam do tong na marhalto, gabe ma tong na marrobean. Asa gabe ma hamu na pasahathon, asa gabe ma hami na manganhon, martamba-tamba ma tong di hamu na mangalean. Jadi songon i ma di hita saluhutna, dari hita na martua na adong di banta on. Nunga tangkas hita diboa-boa dohot sitangkas ni pinasahat nasida, di na laho mangingani sian tua do nasida. Asa tongtong ma tutu hita laho pasahathon angka hata pasu, angka hata na uli tu nasida. Songon i ma ra na boi pinabotohon tu hita dongan natuatua. Siala ni i, di hamu na dongan natuatua, asa adong sitambahan di hata di apala pintor pasahat hami do tu hamuna sian Kampung Tua. Gabe ma jala horas di hamuna bona ni hasuhuton. Nunga tangkas dipinggol hata i, ia ulaonta sadari on na mangoti sibaganding tua do hape. Mauliate ma jumolo tarup tu Amanta na martua Debata. Di siala dilean do di hita hahipason, dilean dope di hita ganjang umur, pardenggan marpungu di tonga ni bagas on, sibaganding tua, 60.000 na pinatumang ni pandion. Molo sian hami, dongan sahuta bona ni hasuhuton, dohonon ma, pangidoan nami tu Amanta na martua Debata, anggiat ma tutu jabu sigomgom ianakhon, pangantaran ni boru, parimpasan ni anakhon, panjaloan sangap, panjaloan tua di ginjang ni ari on. Anggiat ma tutu tu hipas na hamuna na mangingani sibaganding tua on, martamba-tamba ma di hamu angka na uli, martamba-tamba ma angka na denggan. I ma bona ni hasuhuton, di tangiang nami, di na ro hamuna mamboan hami di bagasan partingkian on. Didok natuatua, anggiat ma bagas on mungos ma di hansing-hansingna, hot ma di batu-batuna. Mangkirap ma tong sian na dao angka panggabean parhorasan di hamuna bona ni hasuhuton. Asa hata ni na matua ma nang dohonon nami. Asa dipatikon ma hujur di tubu ni tapian. Tu dia pe hamuna hasuhuton mangalangka, dapotan ma angka na di parsaulian. Emma tutu. Hupaluas hami ma bona ni hasuhuton, asa eme sitambatua ma parjolo di siborok. Amanta Debata na silean tua, luhut ma pangisina diparorot. Emma tutu. Asa dohonon nami ma hata on sian hita sian Kampung Toba. Sahat suhu, sahat ma tu bontean, sahat tu Tigaras. Nunga dibongoti hamuna sibaganding tua on, sahat ma hamuna tu panggabean, sahat nang tu parhorasan. Songon i ma hata sian hami sian Kampung Toba, hata i hata tambahan, hata tambahan.